Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin. Ya, iyâ, mon rèng lakè' jiyâ terkenal mata. Mon rèng binè' terkenal mata. Ha. Ha, Jo. Ta' langsung teppa' mata duitan. Dâ' iyâ rè, Ka'. Rèng binè' jiyâ bur-lebbhurrâ dhunnya. Ta' parcajâ? Yuk, kita tes. Mon bâdâ rèng lakè' mènta sampèyan, sè lakè' kaduwâ, sèttongnga ghântè' ghâllu. Kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Mandhâr sadhâjâ sè hadir ta' nyeddhing dâ' ka norakana Allah. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Terro maso'a sowarghâ. Oh, yâ, dhâr dhuli matè. Kèpon terro maso'a sowarghâ, sampèyan. Maksoddhâ budiyân mandhâr maso' sowarghâna Allah. Amin. Kèng samangkèn ajunan mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Mangkana ri'-bâri'eng ketika è bulân Rejjeb, kaulâ ajunan anyo'on, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna." Ya Allah, pabaroka'aghi è bulân Rejjeb. Amin. Pabaroka'aghi è bulân Rebbâ. Amin. Wa ballighna Ramadan. Omor kaulâ sadhâjâ padâpa'aghi ka pasa'an. Amin. Sè hadir mandhâr nyapo'a pasa'an kabbhi. Amin. Sè hadir mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â mon ta' dâgâ apasa è bulân Ramadan. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgâ atarawi è bulân pasa. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, marèna abhâjâng tellas, matè, ko. Sapa jâwâb matè ghi' bhuru, Jo? Marèna abhâjâng tellas mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Wah, matè. Bâdâ orgenna? Yâ, mon tadâ', yâ enjâ'. Yâ, nyangghu artis cè' modâna ko' maghi dâ' apa-apa nyanyi. Apa? Èngghâl jhâng Allah sè maojhân. Insyaallah toronna ojhân nèka dhâddhi tandhâ bahwa du'a kaulâ ajunan ètarèma. Termasuk sala sèttong du'a nèka ètarèma inda nuzulil ghais, ketika toron rèsè' nga' mangkèn. Mangkana mon rèsè' nga' mangkèn nèka berarti sadhâjâ permintaan kaulâ ajunan bi' Allah bhâkal ètarèma kalabân ghâmpang. Mangkana anyo'on ka Allah, pottrana ajunan sè bâdâ è pendidikan Islam Sabilul Khairat mandhâr èlmona manfaata. Pottrana ajunan sè bâdâ Sabilul Khairat mandhâr èlmona barokaa. Pottrana ajunan mandhâr dhâddhi na' poto sè macellep dhunnya akhèrat. Ajunan mandhâr lanjhângnga omor. Mandhâr èpaghâmpanga rejhekkèna. Mandhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon sè hadir bâdâ sè andi' panyakèt, èangka' panyakèddhâ. Mon sè hadir bâdâ sè andi' mas'ala, èpaèlang mas'alana. Mon sè hadir bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Mè' dâ' iyâ dinna' rè. Ècatet. Oh, ècatet otangnga. Adâ'. Adâ' teppa' ka sè maotang rèya. Mon sè nyarèng ghellâ' rowa, amin, teppa' ka sè aotang jiyâ. Mè' matè lampuna. Apa mon rèsè' ngallè, Ka'? Ngallè? Hah? Mon èberri' lagu terros marèna. Ella. Wah, èberri' India mon ta' ètapor bân lap-kelep marèna. Macem-macem. Iyâ, empèyan sè bâbâ, engko' matè anganga marèn. Mon pas maso' kabhâr dhâggi' ka media, Kholil Yasin mati bernganga karena ditabur kilap lagi membawakan lagu India. Terus, rè, Kak, terus, rè, terus, terus, ngallè, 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 ghi, ngallè. Sallallahu ala. Ngallè ta' napa? Atau kaki-kaki. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya. Ya arusal, ya habibi, ya, ya arusal, ya Muayyad, ya, ya Imamal Qiblah, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, acara Isra wal Mi'raj ka'dinto diperingati setiap tahunnya. Lerres. Biaya besar, menguras tenaga, malesso ka pèkkèran. Tapè bân taon èbâdâ'aghi Isra nèka. Apa-napa mè' parlo èli-bâli? Apa-napa mè' parlo èlang-ulang Isra ka'dinto? Satu, bâdâna acara peringatan Isra wal Mi'raj kadhi mangkèn ka'dinto merupakan dhâddhi syiar Islam kaulâ ajunan. Dhâddhi syiarra, ponapa syiar nèka? Syiar nèka tandhâ, syiar nèka simbol. Mangkèn è kanto nèka molaè di luar ampon ètemmo jhâ' bâdâ acara. Ma' èpangghi jhâ' bâdâ acara, ada syiar. È luar sudah ada umbul-umbul. Napa nyamana? Bulumbul, ghi. Padâ nyamana kanto. Acarana è kanto, tapè sè bâdâ è luar onèng jhâ' è kanto bâdâ acara. Ma' ètemmo jhâ' bâdâ acara. Bâdâ bulumbul è luar, bâdâ syiar, bâdâ tandhâ. Bahkan è dâlem sèttong ayat Allah nèka adhâbu, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon syiar nèka èjâgâ, mon syiar nèka èmolja'aghi, mon tandhâ-tandhâna Islam nèka èangka', mon syiar-syiar Islam nèka èpapaddhâng, fa innaha min taqwal qulub. Ka'dinto tandhâ ghulâ bân ajunan atèna ghi' tako' dâ' Ghustè. Tako' ka Allah nèka bâdâ è atè, iman nèka bâdâ è atè. Kèng orèng onèng kaulâ ajunan nèka iman bân tako' ka Allah. Buktèna ditampakkan dengan syiar sè èkalako bi' kaulâ ajunan. Conto mangkèn, mik, lampu, kipas. Lampu nèka bâdâ setrumma kan, ghi? Mè' ètemmo jhâ' bâdâ setrumma. Pèra', setrumma ta' èkarèla, setrumma ta' paddhâng. Kèng ajunan yakin nèka jhâ' bâdâ setrumma. Mè' ètemmo. Pèra'. Mik. Bâdâ napa tadâ' setrumma nèka? Bâdâ. Mè' ètemmo jhâ' bâdâ setrumma. Odi'. Dhâddhi mon odi', kèng bâdâ setrumma. Mon bâdâ setrumma, odi'. Mon la ta' patè odi', ma' ta' ghuli, he, kopong pentong sakalè. Tadâ' setrumma. La ta' odi', ta' ghuli. Binèna sapa rè, Ka'? Ta' odi', ta' aghuli. Orèng akan dhemmik. Empèyan pastè yakin jhâ' mik nèka bâdâ setrum. Ma' ètemmo jhâ' bâdâ setrum, jhâ' rèng setrum ta' paddhâng. Setrum ta' paddhâng. Kèngèng bângkè jhâ' bâdâ. Anapa? Odi'. Mon bâdâ setrum, ma'. Odi'. Mon setrum ma' tadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Imanna è dâlem atè, taqwana è dâlem atè. Kèng mon acara Isra nèka ghi' bâdâ'aghi nga' nèka, berarti imanna sampèyan sè bâdâ è atèna nèka ghi' sekken. Amin, koyu. Cengngeng. Coba karè ngapa dinna' rè? Lem-malem dâ' iyâ. Torè, torè. Bahwa orèng nèka mon abâdâ'aghi Isra nga' mangkèn nèka berarti sampèyan kèng imanna kowat. Mari kita testimoni. Torè, kita buktikan. Nabi Muhammad ketika sèng malemma terjadi Isra, kalagghuna nèka Nabi Muhammad pas makompol sadhâjâ masyarakat Mekkah. Èpapolong kabbhi è Baitullah, èpapolong kabbhi è Ka'bah. Saamponna masyarakat ampon apolong, Nabi Muhammad pas apidato, aparèng onèng, "Malemma sèngko' Isra dâri Mekkah dâ' ka Palestina, malemma engko' ajhâlân dâ' ka Masjidil Aqsa sè bâdâ è Palestina. Bân malemma engko' dâteng kèya, bahkan malemma bânnè coma entar ka Palestina, tapè sèngko' entar dâ' ajunan Allah, ngadhep dâ' Allah, bân bi' Allah èberri'in parènta bhâjâng sè lèma bâkto." Ketika Nabi Muhammad acarèta sanèka, napa jawabanna orèng sè bâdâ è bâbâ? Abu Lahab nyambit, "Ya Muhammad, wailul lak, alihadza jama'tana?" Muhammad, palang kakè, calaka kakè, jâ. Dhâddhi orèng sè èlong-papolong kabbhi kèng acarèta ajiyâ kakè. Kèng acarèta kakè malem entar ka Palestina. Napa mè' ngoca' sanèka Abu Lahab? Orèng sè bâdâ è bâbâ nèka tadâ' parcajâ mon Nabi Muhammad entar dâ' ka Baitul Maqdis è dâlem bâkto samalem, samalem jhughân ampon abâli dâ' ka Mekkah. Orèng sè ngèdhing langsung dâ' ka Nabi Muhammad acarèta, ta' parcajâ. Bahkan orèng sè iman, ka'dinto kafir polè ghârâ-ghârâ Nabi Muhammad acarèta Isra wal Mi'raj. Orèng sè la iman, kafir polè, mortad polè, pas ngoca', "Mon bâri'-bâri' engko' parcajâ ka Muhammad, kèng mon satèya Muhammad jâ ghilâ." Orèng sè mèreng langsung dâri Nabi Muhammad ta' parcajâ. Orèng sè nyapo' ka Nabi Muhammad ta' parcajâ. Orèng Sukosari Kidul nèka ta' nyapo' ka Nabi Muhammad, ta' mèreng langsung dâri Nabi Muhammad, tapè parcajâ kalabân bâdâna Isra, bahkan apolong entar sombhângan, mowang bâkto, lesso ka kanto malem mangkèn sambi ajhân-ojhân. Ka'dinto ta' kèra bisa èkalako mon ta' kèng ombâr dâri atè sè iman dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Sè nyapo' langsung nèka ta' parcajâ. Mè' parcajâ'â orèng sè ècarètaè bi' Nabi Muhammad. Mè' parcajâ'â. Dâri Mekkah dâ' ka Palestina ka'dinto sekitar 1200 kilo. Dâri Mekkah ka Palestina nèka jhârâng 1200. Ongghuwân, ongghuwân. Mon lo' parcajâ, okor dhibi'. Mon ghulâ parcajâ, ta' nyarè lako. 1200 kilo nèka parjhâlânan mon èokor mangkèn, hadirin. Èokor mangkèn ka parjhâlânan pesawat, nèka ta' maso' akal. Èokor bân pesawat mangkèn ta' maso' akal. 1200 kilo nèka kalau kita tempuh pakai perjalanan pesawat, itu perjalanan pesawat sekitar 2 jam. Dhâddhi mangkaddhâ 2 jam, molèna 2 jam. Dhâddhi mon dâri Mekkah ka Palestina nèka apesawatan, nèka butuh waktu 4 jam pesawat. Mon pesawat nèka. Mon ngangghuy mobil, 3 arè 3 malem. Mon sepeda motor, seminggu. Mon sepeda engkal, 4 bulân 2 arè. Mon ajhâlân soko, sataon satengnga. Mon aghârsot, matè. Jhâu, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Serebbek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èokor mangkèn bân pesawat saos ta' maso' akal, Ka'. Èokor bân pesawat mangkèn nèka ta' maso' akal. Mè' maso' akal. Coba, ajunan ketika maca maulid, è dâlem èbâca, "Tsumma arudduhu minal aras." Qabla an yabrudal farash wa qad nala jami'al ma'arib. Tsumma arudduhu minal arasy. Nabi Muhammad nèka bi' Allah èpabâli dâri Arasy. Qabla an yabrudal farash. Sabellum tempat toju' Nabi Muhammad sè è Mekka nèka cellep. Orèng mon toju' sanèka, pas jâgâ, ghâghâ. Mè' bâcca. Ih, tembus. Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farash. Wa qad nala jami'al ma'arib. Nabi Muhammad bi' Allah èpabâli dâri Arasy, abâli polè dâ' ka Mekka, qabla an yabrudal farash, sabellum tempat lèngghina Nabi Muhammad nèka cellep. Mon rèng lèngghi jâgâ kan pas anga'. Nabi Muhammad nèka abâli polè ka Mekka. Tempat lèngghina Nabi Muhammad nèka ghi' cellep, ghi' ta' anga' Nabi Muhammad ampon abâli polè. Sèra sè parcajâ'â? Napa-napa polè è kabâlâ lambâ' è zamanna Nabi Muhammad ghi' tadâ' pesawat. È kabâlâ mangkèn la zamanna bâdâ pesawat nèka ta' maso' akal. Tapè Isra wal Mi'raj nèka lakar bânnè urusan akal, tapè urusan atè ètarèma kalabân iman. Alhamdulillah, rèng Sukosari iman kabbhi. Amin. Alhamdulillah, rèng Sukosari entar kabbhi mangkèn. Amin. Ngajhi kabbhi, meskipun sambi jur-ngonjur. Wahahaha. Lo' apa, yo? Iyâ, kè' to'ot. Lo' apa. Ngala' bhântal padâ tèdungnga. Oca ta' ocana malekko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sena cè' saèna nèka korang kabudiyân dhiddhi' sè èpasang. Sena saè korang ka'-kantowan, bingkèngan taon dâteng mon masanga salon pakabudi. Malè è adâ' nèka mèlo sowarana salon, termasuk ka ghulâ nèka malè èkèdhing. Karna nèka monyèna salon karo ka adâ', ghulâ ta' mèlo. Dhâddhi ka ghulâ nga' sè korang nyarè ngetthok, padahal cè' nyarèngnga nèka cè' nyamana salonna nèka. Èdu'aaghina operator, mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salonna sampèyan. Sip. Enten, nèka posisina teppa', salon nèka posisina teppa', lakar kodhu ngadhep sanèka lakar. Dhâddhi mon pangajiyân, ghulâ adhep ka' kemma nèka? Ka sè tèmor. Osang berarti ghulâ. Tapi ghulâ nyanggu bârâ' è kassa. Dhâddhi nèka posisina salon nèka teppa'. Dhâddhi mon orèng adhep bârâ', salonna adhep tèmor, nabrak nèka pas saè. Kèng karo nèka korang kabudiyân dhiddhi', sehingga sè è pentas nèka ta' mèlo monyèna sowara. Mon sè è budi ta' mèlo, kor dhi adâ' mèlo. Mangkana jhâ' dhi-budi dâri adâ'. Mon dhi adâ' mèlo. Èngghi, dhâddhi salonna cè' nyamana nèka. Adhebbhâ teppa' pon. Taon dâteng allè pakabârâ'ân sakonè', sehingga è kanto nèka mèlo kabbhi ka monyèna salon. Karna mon sanèka sè è kanto ta' ngèdhing, ka ghulâ nga' sè korang nyarè ngetthok, karna ka ghulâ tadâ' monyèna. Èngghi. Saè nèka, coba adhebbhâ nèka, karna tor kadhâng bâdâ pangajiyân. Salonna è bun tèmor, pas èpadhep tèmor ghi'na. Adâ' pa-apana sakalè è kanto. Dhâddhi nèka teppa' nabrak ka sè ngajhi. Kèng karo ka ghulâ pas tadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. On. Apa? Anyanyi. India. È dimma bâdâ lagu India abahas Isra Mi'raj? Hah? Ocol. Mon pahibur, sapa sè mèghâ'â dhâggi' mon ocol? Oh, wah, col-ocolan tako' ta' èkollè dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan kalabân entar mangkèn nèka sè partama, Sebagai tandhâ bahwa iman kaulâ bân ajunan sekken, iman kaulâ bân ajunan kowat, mandhâr iman sè cekka' è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan, ka'dinto bi' Allah ta' èpaèlanga. Mandhâr iman kaulâ ajunan bisa èkasango matè, sehingga kaulâ bân ajunan bilâ saos ngadhep ka Allah, mata ala husnil khatimah, dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam. Amin, Allahumma. Hadirin, mangkèn nèka parlo syiar nga' mangkèn nèka. Apa-napa sebab? Karena mangkèn zaman akhir nèka maksiat ampon èdhâng-papaddhâng mangkèn nèka. Mangkana ibadah nè mangkèn kodhu tampa'aghi. Mon zaman lambâ', maca sholawat neng-enneng è roma, ngajhi Qur'an neng è roma, adzikir neng è roma. Apa-napa? Ajâgâ abâ', tako' abâ' nèka ta' kowat. Ajâgâ abâ' dâri riya', ajâgâ abâ' dâri ojub. Kèng mon mangkèn, hadirin, mon ta' sambi latèyan èpapaddhâng ibadah nèka, kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' tapè lèndir. Apa-napa mè' sanèka? Mangkèn nèka maksiat ampon èdhâng-papaddhâng. Mangkèn nèka azina èsyuting ampon. Mangkèn nèka acara pacaran, "Halo, guys, lagi bersama Ayang." Jhâ' akopa' grup sampèyan sè èkoca' rèya. Mangkèn nèka mokka' aurat èdhâng-papaddhâng, bhender? Paddhâng mangkèn nèka mokka' aurat. Jhâringan mangkèn nèka amaksiat ta' osa kalowar, neng è lem kamar kadhibi'. Dhusa mangkèn. Kèng mokka' Facebook, èghèsèr ka attas, pokang aghâlâjâr. Apa ta' iyâ? Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop labângnga kamar. Maksiat mangkèn nèka paddhâng, mon lambâ' orèng alako ibadah nèka, ampon tek-ngettek ajâgâ abâ', kèng mon mangkèn kodhu latèyan papaddhâng. Mon adzikira, papaddhâng sampèyan. Mon ngajhiyâ, papaddhâng sampèyan. Apa-napa sebab? Ma'lè dhâddhi syiar, karena lisanul hal afshahu min lisanil maqal. Tingkah laku perbuatan itu lebih tajam daripada ucapan. Sampèyan ta' sempat ngajhâk orèng laèn ngajhi Qur'an, kèng mon sampèyan ngajhi Qur'an èpapaddhâng ka orèng laèn, mè' bâdâ orèng sè atèna pas terro nèndhâ'â sampèyan, sehingga meskipun sampèyan ta' ngajhâk bâdâ sè noro' bunte' lakona sampèyan. Mon pas mangkèn nèka, azina èpapaddhâng, aurat èpapaddhâng, car-pacaran èla-kabâlâ, pas sementara kalakowan ibadah èrotek-ngetek kabbhi. Maka mon ètorot kadhi ka'dinto, ghu'-lagghu' 10 taon, 20 taon sè bhâkal dâteng, Bondowoso nèka tadâ' ibadah kabbhi, nèka bhâkal maksiat kabbhi sè paddhâng karo. Jelas? Mangkana papaddhâng ibadah nèka mangkèn, papaddhâng pon, niyataghi ghâbây syiar. Tapè mon èpapaddhâng ta' ikhlas, ikhlas ta' ikhlas nèka bânnè urusan paddhâng ta' paddhâng. Ikhlas nèka, empèyan sè alako niyatta karna Allah napa bhunten. Kor niyatta karna Allah makè èpapaddhâng nèka ikhlas. Makè ta' èpapaddhâng mon atèna nèka bânnè karna Allah nèka ta' ikhlas. Dhâddhi ikhlas nèka bânnè urusan luar, tapè ikhlas nèka urusan atè. Bânnè kapan èpapaddhâng, jhubâ'. Kapan ta' paddhâng, bhâghus. Belum tentu. Bâdâ orèng nyombhâng è masjid, èsèyarraghi bi' pengurus. Sumbangan kemarin, masjid dapat 500.000 dari Bapak Misnari. Sè bâbâ pas akoto', ta' ikhlas, jè. Èkabâlâ nyamana Misnari, èko. Mon nyamana èkabâlâ jè, kèng terro èalemma, jè. Sumbangan yang kedua, 200.000 dari Bapak Mas Duki. Ta' ikhlas kèya, jè, Cong. Èkabâlâ Mas Duki, jè kèng terro ètemmowa nyamana sè masang, jè Mas Duki. Sumbangan ketiga, 50.000 dari hamba Allah. Tidak mau disebut namanya. Nah, jiyâ sè teppa', Cong. Hamba Allah èko, Cong, ta' èkabâlâ nyamana, berarti jè ikhlas ongghu. Ajiyâ parlo tèndhâ, jè, Cong. Mon sadhâka'a nga' jiyâ jhâ' la-bâlâ ka orèng. Tao enjâ', Cong? Sapa cangkaghi, jè? Ajiyâ engko', Cong, jè. Lotto'an bân sè 500 ghellâ' rowa. Salaning 50. Dân kaulâ toman kaonjhângan ka Gili Genting Sumenep lambâ'. Acarana Muharraman. Saamponna kaulâ dâpa' ka acara nèka, pas bâdâ sèttong panitia alapor ka kaulâ, "Kèyaè, dân kaulâ mangkèn polana mapolong jhâtèm, pas jhâtèmma èpaongghâ ka attas pentas, bi' masyarakat èkritik. Mon lakar niyat aberri'â, ta' osa sabâ' è attas pentas jhâtèmma. Ma'lè ta' todus sè narèma'a, sè aberri' ma'lè lebbi ikhlas." Bi' masyarakat èprotes, "Ca'èpon sè langkong saè aberri' ka jhâtèm, ta' osa jhâtèmma panggil, terraghi ka romana jhâtèmma bâng-sèbâng nèka lebbi saè ca'èpon." Èprotes. Kaulâ pidato bi' kaulâ pas èkoca', "He, sampèyan sè aberri' ka jhâtèm tek-ngètek ta' èo-patao èterraghi ka romana bâng-sèbâng, jhâ' obâ, bhâghus nèka. Sampèyan sè aberri' ka jhâtèm, jhâtèmma èbâ' ka attas pentas, èpapaddhâng ka bânnya'na orèng, jhâ' obâ, bhendher. Sè aberri' ta' sa'-kasa', bhendher. Sè aberri' èpapeddhâng, bhendher. Sè lo' bhendher sè to' nyombhâng sakalè rowa. Ajâ sè lo' bhendher, sè la ta' nyombhâng ghi' nyala'aghi. Mon kèng nyombhâng nèka bhendher. Sè aberri' ka roma bâng-sèbâng, bhendher ta' napa, bhâghus. Sè aberri' è attas panggung, bhendher jhâ' obâ. Arapa? Ma'lè sè è bâbâ jâ ma'lè nèngalè panèngalla. Jhâ' bâdâ yatim sè parlo èsantuni. Tor kadhâng orèng nèka mon karo kèng èberri' onèng, èberri' kabhâr, nèka ampo ta' dâpa' ka atè. Kèng mon ngatèla' dhibi' kalabân panèngal bâdâ buktèna tor kadhâng ampo pas aromasa jhâ' abâ' nèka bâri'-bâri' ta' aberri' ongghu. Bhendher. Manossa nèka parlo conto, mon karo èberri' kabhâr jhâ' bâdâ yatim ampo ta' dâpa' ka atè. Mon dâ' contona ampo ta' ngalako manossa nèka. Conto, rèng ajhuwâlân è pasar. Obat penumbuh bulu. Conto, conto. Obat penumbuh bulu, sè ajhuwâlân gundul. Orèng ta' kèra mellè. Palèng èkoca', "Yâ mè' èjhuwâl, Lè', mè' ta' totta' ka cèthak kajâ bhâi." Bhendher, kan? Obat gemuk sehat, sè ajhuwâl kèpa'. Ta' kèra paju, arapa adâ' contona. Padâ makè aberri' ka yatim, mon karo èkabâlâ, torè sadhâka ka yatim, torè aberri' ka yatim. Tor kadhâng makè la onèng ampo ta' dâpa' ka atè, kèng mon yatim ma' èpaka attas, pas èberri'i yatim ma' ghi' nè'-kènè', sè è bâbâ sè dâ'-adâ'ân ta' aberri' aro pas ta' tèghâ pas aberri' kèya, Ka'. Kapan ngatèla' na'-kana' kènè', adâ' bapa'na pas aromasa enga' ka ana'na dhibi'. Kan sanèka rèng lakè' nèka. Rèng lakè' nèka mon ngatèla' na'-kana' kènè', sè èkènga'è kaadâ' ana'na dhibi'. Kèng mon ngatèla' rèng binè' raddhin, sè èkaloppaè kaadâ' binèna dhibi'. Hah? Bhendher. Apa èko? Ngoca' ta' bhendher ghi' buru jâ. Lah kan iyâ. Laki-laki bila melihat anak kecil yang diingat pertama adalah anaknya. Tetapi ketika melihat wanita cantik yang dilupakan pertama adalah istrinya. Kenapa kok demikian? Karena laki-laki adalah buaya. Eh, tina ca' ghellâ' lubang buaya. Maso' dâ' emma. Mangkana kan rèng lakè' nèka nyamaè mata keranjang, yu. Arapa? Iyâ la karbur leburanna ka paraban. Iyâ kan istilahna mata keranjang kan? Ngghi. Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin. Yâ iyâ, mon rèng lakè' jiyâ terkenal mata, mon rèng binè' terkenal mata. Ha. Ajo. Ta' langsung teppa' mata duitan. Dâ' iyâ rè, Ka'. Rèng binè' jiyâ bur-leburanna dhunnya. Ta' parcajâ? Yuk, kita tes. Mon bâdâ rèng lakè' mènta sampèyan, sè lakè' kaduwâ, sèttongnga ghântè' ghâllu. Wè, cong ghâllu, wè. Sèttongnga ghântheng, kèng mèskèn. Sèttongnga jhubâ', kèng soghi. Mèlè sè ghântheng apa sè jhubâ'? Sè ghântheng apa sè jhubâ'? Mèreng sampèyan, Ka'. Sè jhubâ' èko. Mè' ontong ko' lo' abinè dâ' enna'. Jhân ongè paghâdhi ko'. Dasar mata duitan. Sebel deh. Apa? Sè ngakemmè, yu. Pola kesurupan Nyi Roro Kidul, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Abu, cecceleng maso' ka colo' nè. Oh, bukan ya, ada. Polana ghulâ dhâbdhâna. Èkèn ko' soro pidato dhâbdhâ, iyâ, rè. Bi' sapa soro nyelkit kala' dhiyâ, Bu? Jhâ' kennengngan ya adâ' lega, rè. Mè' ta' mèlowa. Ngèkèng terro jur-ngonjur, rowa. Dhâddhi acara Isra nèka mè' kodhu èbâdâ'aghi bân taon. Nomer sèttong, Isra ka'dinto, hadirin, nonjhu'aghi iman kaulâ ajunan. Ngghi? Sè nomer duwâ', mè' kodhu èrajâ'aghi kadhi ka'dinto sebagai syiar Islam. Ma'lè Islam ka'dinto paddhâng, ngghi? Dhâddhi lako kabhâghusân nèka jhâ' tek-ngètek, parajâ papaddhâng sanèka mangkèn. Apa-napa? Karna mangkèn ama'siyat saos ampon èdhâng papaddhâng. Mon sè ma'siyat èdhâng papaddhâng, mon sè ka naraka'a bhâi mengkal, maka masa' ghulâ bân pèyan sè ka sowarghâ'â pas tek-ngètegghâ mangkèn. Jhung-ejjhungan torè. Ma'lè dhâddhi syiar, ma'lè èkatoro', ma'lè èkalako bi' sè laèn. Jelas, jelas? Sampèyan enga' ghi. Lambâ' taon 2000 nèka kan osomma Jhâbâ Tèmor nèka orkes. Taon 2000. Osom orkes kan? Man-kamman orkes, lambâ' nèka mon bâdâ sowara nyè-monyèyan, lambâ' nèka pastè orkes. Anyama rèng soghi ongghu nèka lambâ' mon nangghâ' orkes. Akhèrra kèyaè acaramah, "Jhâ' nangghâ' orkes, hokomma haram." Jhân rammè orkessa. Bhender? Jhân rammè. Apa-napa ya, jhâ' rèng nangghâ' dhibi'. Pèssè-pèssèna dhibi'. Panabit pas muncul kelompok qasaid, muncul kelompok hadrah. "Raqqat ainaya syauqan, wa li Thaibata dzarafat isyqan, fa ataitu ila habibi, fahda' ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad." Assalamu alaika ya Rasulullah. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Kan apal teka allo-allo neddho mendhi. Kapan bâdâ sholawatan, kapan bâdâ hadra'an, orkes samangkèn tadâ', bhender. Mangkèn acara napa'a saos sè èkèdhing hadrah è man-kamman. Coba tèngalè sampèyan, acara mantan, hadrah, bâdâ jam'iyah hadrah, bhender. Acara umroh, hadrah, acara khitan, hadrah, perkawinan, hadrah. Hadrah kabbhi lambâ' sè orkes. Adâ' mangkèn aobâ hadrah. Ma' bisa aobâ hadrah. Sè orkes 80 juta. Hadrah 800.000. Ajâ la ta' ghin berkadhi, jâ. Mon èberkadhi bâri' 500 padâ. Tapè kan pas saè mangkèn. Ma' muncul sholawat. Sè asholawat ètampa'aghi. Mangkana kan pas bâdâ orèng pas ngoca', "Eh, jhâ' asholawatan ro' pang-lapangan." Ta' osa asholawatan, pas èjhâ pakajâ ngangghuy emmik. Allah nèka ta' parlo èsowaraè kerras, pagghun, nèka syiar. Kalabân èbâdâ'aghi sholawat akhèrra sè jhubâ' nèka pas tadâ' mangkèn pas asholawatan è man-ka'dimman. Bhender? Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara Isra' kadhi mangkèn nèka mandhâr èpaistiqomah sabbhân taon, mandhâr pagghuna bâdâ. Amin. Mandhâr sabbhân taon kaulâ bân ajunan bisa hadir ka kanto. Amin. Sehingga kalabân Isra' ka'dinto èbâdâ'aghi, kalabân Isra' ka'dinto bhân taon pagghun èlaksana'aghi, ka'dinto pagghun dhâddhi okoran bahwa kaulâ bân ajunan iman ka Allah. Sè nomer duwâ', syiar èjâgâ. Sè nomer tello', moghâ abuwâ'â. Napa buwâna? Kalabân èparènga di Isra' Mi'raj nèka. Solat pas èjâgâ sè lèma bâkto. Dhâddhi acara nèka mangkèn sukses, ta' èokor dhâri rammèna orèng sè hadir. Sukses kè, rammè sè entar. Enten. Sukses kè, lo' ojhân karo rèsè. Enten. Ma' ètemmo jhâ' sukses. Ghais, ta' ètemmo dâri mangkèn, apa ca'na lagghu'? Mon sè sobbhu ta' abhâjâng, pas abhâjâng. Mon sè ta' biyasa ka masjid, pas aberjemaah. Mon sè aberjemaah, pas jân istiqomah, berarti acara mangkèn nèka sukses. Èng mon sè lo' abhâjâng, pagghun ta' abhâjâng. Èng mon sè talambâs bâkto dhuhur nabrak ka asar, pagghun. Sè lo' aberjemaah, pagghun abhâjâng è bungkona lo' toman ka masjid. Berarti acara nèka coma è malem mangkèn dhâddhi pangaporana dhusa, tapè tadâ' buwâ, tadâ' manfaat dalam jangka waktu yang panjang. Èdu'aaghina mandhâr manfaat. Èdu'aaghina mandhâr pas sregghep ibadah. Amin. Nèka okoran. Dhâddhi okoranna sukses ta' sukses nèka malem mangkèn nèka tergantung samarèna acara. Mon samarèna acara pas sajân semangat, mon samarèna acara pas sajân giat, berarti acara mangkèn ka'dinto sukses, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Pon, Isra marè, mellè ka imtihan, jhâ' duwâ' acarana, dè'. Wahahaha. Ya kan, ma' lè padâ èbahas, yu, ma' lè padâ ècapo'. Itu Pak Keper janda ngarare. Jhâ' Keper tao karèng ghântheng, ya. Pon. Dhâddhi, Isra nèka kodhu bâdâ'aghi karna nèka sebagai tandhâ imanna kaulâ ajunan. Bân taon mandhâr èbâdâ'aghina terros. Sè nomer duwâ', syiar. Orèng nèka mon syiar èpapeddhâng nga' nèka, pas èjâgâ, èmolja'aghi syiar Islam nèka. Tandhâ atè kaulâ bân ajunan tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè nomer tello', kalabân èbâdâ'aghi Isra nèka mandhâr abuwâ'â pas tè-ngatè ka ibadah bhâjâng. Karna Isra ka'dinto sè èpalpal, èkabâlâ bân taon, enga'-paenga'. Karna Isra ka'dinto berkaitan kalabân ibadah sè nyama bhâjâng lèma bâkto. Mandhâr èkalakowa bhâjâng sè lèma bâkto. Mandhâr èlaksana'aghina bhâjâng sè lèma bâkto. Pon. Mangkèn ngallè ka imtihan Yayasan Pendidikan Sosial. Ngghi, YPS nèka sosial, bhender? Hah? Yayasan Pendidikan Sosial Sabilul Khairat. Kita doakan potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ è Sabilul Khairat mandhâr ollèya barokah. Napa sè ènyamaè barokah nèka? Orèng bânnya' sala ngartè'è barokah nèka. Wah, bânnya' sè adhâbu barokah nèka mon è Bhângkalan, mon bâdâ orèng sakola madrasah, bâdâ orèng mondhuk, molè, kapan molè, pas soghi alako sukses, tatangghâ pas ngoca', "Mon ana' mangemmat jhâ' kèng ollè barokana kèyaè." Ma' ètemmo, Ka'? Ajuwâ, Lè', pas soghi satèya. Dhâddhi kapan soghi pas èangghep ollè barokah, bi' ghulâ èkabâlâ è man-kamman. Soghi nèka bânnè barokah, barokah nèka bânnè soghi. Karna mon kapan soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangguwi kennèng bâlâ, dhiyâ. Positif. Semma nyambit positif, ya. Telat bârâmpa bulân. Jhâ' lakè' bisa positif. Dhâddhi barokah nèka ta' èokor kalabân soghi. Bânnè kapan soghi ollè barokah, bânnè. Mon pas barokah nèka èokor kalabân soghi, tèngghu bi' empèyan. Lulusan madrasah, kalowaran pondhuk pesantren. Coba okor, kamma bânnya' sè malarat bân sè soghi. Bânnya'an sè malarat. Rèken ollè bâlât kabbhi jhurèng. Terros barokah nèka napa? Barokah nèka ziyadatu khairim minallah, tamba'an kabhâghusân dhâri Allah Subhanahu. Napa barokah nèka? Mon molaè dhâri madrasah sajân ibâdâ, ka ma'siyat sajân tako', akhlakka sajân bhâghus, ka rèng towa sajân ngastètè, nèka berarti ollè barokah. Meskipun malarat, meskipun ta' terkenal, meskipun è masyarakat ta' èghep-angghep bi' orèng, kèng mon dâpa' ka roma, lakona sajân bhâghus, ka ma'siyat sajân tako', ibâdâ sajân semangat, akhlakka sajân beccè', ka rèng towa sajân ajâgâ tatakrama, ka tatangghâ sajân beccè' hubungan. Berarti nèka barokah meskipun ta' andi' dhunnya. Makè soghi mon cerrè'. Adâ', mon è Bondowoso orèng soghi cerrè', ta? Tadâ'. Sè bânnya' jâ cè' cerrè'è. Iyâ, jhâ' padâ Bhângkalan. Lo' akandhâ orèng ko', yu akandhâ empèyan. Jhâ' mon soghi jân cè' cerrè', ghulâ tanya'a. Ayo. Empèyan lèbât mangkèn dhi kanto nèka entar ka Kebbhun Lao', Kebbhun Dâjâ. Empèyan jhâlân, pas bâdâ mal-amal. Empèyan malarat, andi' pèssè 2.000, 5.000, 10.000, ghi' malarat, essèna bu-èbuwân. Bâdâ mal-amal masjid pèngghir embong, masang napa ta' masang? Masang jhâ' ghi' malarat. Lagghu' lèbât, pas soghi, atosan èbu kabbhi, pas ètalè'è 10 juta. Kan la soghi, ghellâ' kan sè lèbât ghi' mèskèn, 2.000, 3.000, 5.000. Masang. Kalagghuna soghi bi' Allah, andi' pèssè 30 juta, atosan èbu kabbhi di bank, asègel. Bâdâ mal-amal. Aberri'. Aberri'. Ajiyâ. Cè' manossa nèka jân soghi, bânnè jân lambâ', tapè sajân. Nyakan dâ' orèng kok. Adâ, mon ghi' bu-èbuwân masang, kèng kapan la atosan, ta' kèra aberri'. Ma' bisa èman pan soghi, jhâ' ghi' malarat ta' èman. Koduna jân soghi, jân lambâ'. Tapè ta' bisa manossa nèka, Bu. Lakar tabi'at dâ' iyâ. Kalakowan jân èpaghâmpang manossa nèka bânnè jân nang-tennang, jân jâ-ngajâ. Lako jân ghâmpang, manossa sajân jâ-nga. Coba, taon 90 lambâ' bâdâ lagu, "Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti kuik." Napa kuik? Mesin saka. Dârè, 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 dârè. Rè. Jhâ' manossa nèka, jân soghi sajân cerrè', lako jân èpaghâmpang sajân jâ-ngajâ. Lambâ' asaka ngangghuy sapè, saarè ollè nèng pa' lokkè'. Kapan mangkèn ngangghuy kuik, saarè ollè 15. Mon ngangghuy kuik 15 lokkè' saarè, koduna mangkèn jhâ' asaka saarè. Asaka 2 jhâm bhâi kan la pa' lokkè'. Dhâddhi asaka 2 jhâm mangkèn padâ bân saarè lambâ'. Lambâ' pa' lokkè' nèka saarè, karna ngangghuy sapè. Mangkèn ngangghuy kuik. Saarè nèka 15 lokkè'. Mon saarè mangkèn 15 lokkè', jhâng la ghâmpang, koduna mangkèn jhâ' alako saarè. Alako 2 jhâm bhâi. Adhu, jân bâdâ kuik, alhamdulillah, bânnè karo sèyang, jhâ' makè malem asaka. Kan jân jâ-ngajâ, jân èpaghâmpang, bânnè jân istirahat, tapè sajân jâ-nga. Lambâ' alako bângonan, lako roma, mon kaju terro èpaalos, ngangghuy pasa, Ka', dâ' iyâ. Pasa nyamana maalos? Napa nyamana? Pasa? Dâ' iyâ, rè. Nyèksa, apellowan, co', dâ' iyâ. Ngangghuy tenaga lambâ'. Kèng sasa nyèksana lambâ' ngangghuy pasa nèka kapan kollè ma' èbâddhâi pasana, mo-temmo lagghu' kol 7. Mangkèn ngangghuy mesin. Kapan ngangghuy mesin, alhamdulillah, bânnè jân tèdung. Kol 11. Paya mbâ' molèna ko' dhâggi', kè. Aman ghulâ. Apa ca'na anu? Kol 11. Ya Allah, mè' ta' masaè lem kamar bhâi. Wah. Hah? Alembur, lambâ' lako ghi' malarat, adâ' carètana rèng alembur, pala malem nèka tèdung, "Wal laila libasa." Malam itu adalah selimut, waktu kita istirahat. Mangkèn ta' ètemmo sè kemma sè sèyang, sè kemma sè malem. Karna mangkèn sèyang alako, malem alako. Wah, bilâ sè ako-lako. Maksodda sè Korang 5 mennit. Korang. Yâ, dimma toman ta' korang kakè, yâ. Jhân èberri', jhân korang kakè. Ta' kèra toman ella. Oh, molaè kadâ'. Si, molaè, si. Du'aaghi, du'aaghi torè. Pottrana sè bâdâ è kanto mandhâr barokah. Napa sè nyamaè barokah? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus dâri Ghustè. Bâdâ sè adhâbu barokah nèka sanèka. Napa sè nyamaè barokah? Ca'èpon ulama sanèka barokah. Al-barakatu hiya jundun khafiyun. Al-barakatu hiya jundun khafiyun min junudillah yursiluha liman yasha. Wa idza hallat fil mali aktsarathu. Wa idza hallat fil waladi aslahathu. Wa idza hallat fil jasadi aqwathu. Wa idza hallat fil qalbi as'adathu. Napa sè nyamaè barokah? Ca'èpon ulama, "Al-barakatu hiya jundun min junudillah." Barokah nèka tentara dâri pan-saponapan tentarana Allah. Enga' napa tentara nèka? Jundun khafiyun, tentarana Allah tapè yang khafiyun, ta' peddhâng katèngala manossa, ta' èkatèla' kalabân kasat mata. Tapè tentara nèka bâdâ, tentara nèka tentarana Ghustè. Jundun khafiyun min junudillah, yursiluha liman yasha. Bi' Allah barokah nèka èparèngaghi dâ' ka orèng sè èkasokanè bi' Allah. Wa idza hallat fil mal, mon barokah nèka otabâ tentara nèka èsabâ' dâ' ka dhunnya. Wa idza hallat fil mali, mon èsabâ' ka dhunnya, aktsarathu, dhunnya sè èteppanè barokah nèka bi' Allah pas èpabânnya'. Sè èkoca' bânnya' nèka bânnè pèssè 100, teppanè barokah pas dhâddhi 1 juta. Bânnè. Barokah nèka ma'nana luas. Sè èkoca' bânnya' nèka mungkin pèssèna pagghun, tapè atèna sè andi' nèka cokop. Makè dhiddhi' mon empèyan cokop nèka bânnya'. Makè andi' bânnya' mon empèyan korang nèka dhiddhi'. Bhender? Karena ca'èpon Kanjeng Nabi, "Laisal ghina ghinal mal." Kaya itu bukan orang yang banyak harta. "Walakinnal ghina ghinan nafs." Kekayaan yang hakiki itu adalah kekayaan hati. Makè andi' nèng sagellas, mon cokop, ngèddhâ tèdung empèyan. Makè andi' sadrum mon korang, ghi' pagghun ta' tèdung makè tengnga malem. Padahal andi' sadrum. Dhâddhi ternyata dhunnya bânnya' bân dhiddhi' bânnè tergantung dhunnyana, apa cang atè sè narèma dhunnya. Jelas? Jelas? Kan bâdâ terkadang soghi kèng pagghun ta' lè-molè. Bâdâ. Romana èkennengngè kocèngnga. Bâdâ mon è Bhângkalan, pagghun bâdâ è Mekkah, romana atingkat, pernah kèng orèngnga bâdâ è Malaysia. Sè ngennengngè kocèng. Ontongnga kocèng, jâ. Orèngnga ta' torassa. Panabit alako sara ghâllu, kè'-sakè'en, molè. È Bhângkalan, bânnya' roma pernah Bhângkalan nèka dâ' orèngnga. Dâ' remma. Bughi' dâ' èdina'aghi ka Jhâbâ, èdina'aghi ka Malaysia, bâdâ è Mekkah, kapan molè, molè matè. Iyâ, bâdâ orèng rat-malarat nang-tennang, la ta' wet-ruwet kor la andi' sè èkaroko'. Sala roko' abâ-obâ. Mon ajhâlân Surya, mon è roma Opet. Apa tangkè, Bu? Rokong Surya, rokong Opet, ta' la padâ, boy. Jhâ' la padâ kokos. Dhâddhi, mon enga' ghânèka, kèr-pèkkèr antara soghi bân malarat nèka macem dâ' bhidhâna. Sampèyan pas adhâbu, "Yâ laèn jhâ' mon soghi roko' Marlboro, mon malarat roko' Opet." Yâ, apa bhidhâna? Opet èsomet dhâddhi Marlboro, èsomet dhâddhi. Masa' Marlboro bulân ghân 45 pan èsomet pas dhâddhi gar-agar, dhi? Kan padâ dhâddhi kokos. Sampèyan pas ngoca', "Iyâ padâ dhâddhi kokos, kèng rassana laèn." Makè rassana laèn, jhâ' marè kennyot padâ èbuwâng. Opet. Marlboro. Kan padâ. Masa' polana Marlboro ghân 45 marè èkennyot pas èkaèl. Mè' ta' èpakalowar, Ka'? Ghân 45, Cong. Padâ, kan? Mala mon sè nyama Marlboro, pas èkennyot sambi asapèdaan motor, èkennyot du kalè karè ghâbussa. Opet ghibâ sapèdaan, ta' lowang jhâng matè. Kennèng somet polè kèdhi' lemma-lemma. Oh, Anyo'on ka Allah. Mandhâr bi' Allah èpabaroka'a dhunnyana. Mon barokah dhunnya nèka sè andi' cokop, bâdâna matennang, tadhâng ta' kèr-pèkkèran. Amin. Teppa' karè ngapa dinna. Èwa' du'aaghi cengngeng. La barokah nèka, "Wa idza hallat fil waladi aslahathu." Mon barokah nèka pas teppa' ka na'-kana', mon barokah nèka teppa' ka orèng, èpakowat dhâbuna ulama, "Aslahathu," barokah nèka bhâkal mabhâghus ka orèng sè èteppanè barokah nèka. Dhâddhi tandhâna orèng teppanè barokah, tèngghu. Mon sajân asakola sajân bhâghus, akhlakka sajân saè, Qur'an sapa ngajhi, abhâjâng sajân èjâgâ, berarti nèka ollè barokah meskipun orèng nèka budiyân kalowar ta' andi' dhunnya bânnya'. Nèka barokah nyamana. Tapè kan justru sè bânnya' mangkèn nèka bânnè barokah, jhâ' bânnya' jân budhu mangkèn nè. Èngghi kan? Mon tèmbhâng zaman lambâ'. Dhâddhi barokah nèka mangkèn hadirin bânnya' ècabut. Nabi Muhammad toman marèksanè ka Malaikat Jibril. "Hal tanzilu min ba'di ya Jibril?" Kakè bâ' torona ka bhumè mon ko' la wafat budiyân? Qala bala. "Èngghi ya Rasul. Kaulâ budiyân bhâkal pagghun toron ka bhumè sampon ajunan wafat. Bahkan dhân kaulâ ka bhumè bânnè toron sakalèyan. Kaulâ bhâkal toron 10 kalè ka bhumè. Sè partama, arfa'ul barakata minal ard. Sampon ajunan ghubâr, sampon ajunan wafat, dhân kaulâ budiyân bhâkal nyabut barokah dâri bhumè. Mangkèn barokah bânnya' ècabut, mangkana lakona manossa sajân jhubâ', karna fungsina barokah nèka mabhâghus ka orèng. Mon barokah tadâ', maka sajân bhender. Lambâ' mon bâdâ kèyaè è pèngghir embong, bâdâ santrè ajhâlânan dâri bârâ', santrè ajhâlânan dâri dâjâ, santrè ajhâlânan dâri lao', è embong bâdâ kèyaè toron dâri jhâlânna ètonton lambâ' nèka. Sakèng dâri ajâgâ akhlak. Mangkèn kèyaè tèghâpok bân santrè, santrèna asapèdaan, asalaman dâri attas sapèdana. Bhender. Jân jhubâ' napa jân bhâghus? Lambâ' nèka ajhâlânan toron ètonton jhâlânna. Mon mangkèn bâdâ kèyaè jhâng-manjheng santrè ajhâlân asapèdaan, pas toron dâri sapèdana pas ètonton, haram kèng dâ' bengsinna sapèdana jiyâ. Hehehe, iko. Ta' bisa, kan? Ta' bisa. Laèn. Èngghi. Arè. Kèyaè andi' pao nè. Mon lambâ', ghâgghâr pao rè. Èlong-polong bi' santrè ghi' lagghu èaterraghi ka kèyaè. Nèka kèyaè paona malemma ghâgghâr. Ta' bângal sè mondhudhâ padahal ghâgghâr. Èlong-polong bâdhi budhâk, terraghi ka dâlem pan ghi' lagghu. Mangkèn mè' pao ta' èkala' santrè. Kèyaè andi' ajâm ngerremmè, tellorra èlang. Mon tellorra sè èlang kan bânnè karo kèyaè, kan makè ajâmma bingong, ju. Lambâ' mon koca' aghuru ka orèngnga, ajâmma kèyaè kèya. Èngghi kan? Buktèna, Kè Abdul Majid Tabata. Ketika nasè' èkakan bi' ajâm, bi' santrè èpènthong duka. Torot, ajâm lè ngakan ka nasè'. Arapa, Jit? Ajâmma kèyaè, jiyâ. Dhâddhi polana ajâmma kèyaè nasè' ngèro kakan, padahal ghi' laèp. Arapa? Mon ka orèngnga aghuru makè ajâmma ghuru. Mangkèn, mè' ajâmma kèyaè, ka orèngnga aghuru, ana'na kèyaè èpanangès sèrèt-sèrèt. Èbâlâi ghi' alabân, "Jhâ' panangès rapa, ghu ta' pottrana kèyaè, jiyâ." Ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè mon mellèrè, ko'. Dhâddhi mangkèn nèka barokah bâk molaè tadâ', hadirin, barokah molaè èangka'. Mangkana ca'èpon Malaèkat Jibril, "Arfa'ul barakata minal ard," akan saya cabut barokah dari bumi. Anyo'on ka Allah, barokah sè ècabut ta' teppa' ka pottrana kaulâ ajunan nèka. Sehingga pottra kaulâ ajunan pagghun bhâghus, amin. Jhâ' makè lagu bhâi lambâ'. Lambâ' lagu. Kèng makè lagu nèka mengandung pesan moral. Bukan alis berputik, bukan bibir bergincu, yang kudambakan janda yang anak satu. Cinta karena dasi. Rèken kocèng ko' èyolok sè-sisi. Sapa ghi' bhuru sè cè' kajâna adina ra? Sè kemma? Ko' kakè sih? Dia boleh sih. Kakè. Lambâ' lagu. Sapora. Kaulâ ta' bahas musik, ta' bahas musik, kaulâ bahas laguna. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Ayo, makè lagu kan maso' sowarghâ kan? Tèngghu mangkèn, jhâ' makè lagu maso' naraka mangkèn. Mon terros-terrossaghi maso' naraka rè. Dâ' remma laguna. Waktuku kecil aku. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Kusentil-sentil, kukira pentil, tak taunya sutil. Waktuku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Kusenggol-senggol, kukira botol, tak taunya pentol. Arè makè lagu rè mon pas sampè' apal maso' naraka. Mè' apal ko' rè. Allah, dar-der, dar-der. Berarti barokah nèka molaè èangka'. Anyo'on ka Allah, pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto mandhâr ollèya barokah. Bân mandhâr èlmona manfaat. Allahumma. Sajjhâm persis, pon. Sakadi. Ya, ngonjhâng polè. Ayo, patoto ka satèya, rèken cè' bugângnga engko' rèken. Ngonjhâng sakalèyan, pas mènta 2 jam, mon 2 jam jâ du kalè. Hah? Lalè beri aku pentil ghi' buru la cokop. Ghi' mènta'in apa? Lanjut. Lanjut. Emang gua pikirin. Sorry, ya. Enjâ'. Sè mènta bonus mon la aghânan rowa, Ka'. Mon la enjâ' makè du kalè, mon nèng du kalè rè. Ngonjhâng bân taon dhâggi' makè THR kèrèmanna dâ' enna' bi' ka. Ghi' ngonjhâng nèng du kalè mènta bonus ghemmet bân dal-modal la bânnè. Ka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.